Croeso nôl I chi, nôl fan hyn yn y gegin. I ni dal I goginio gyda Tsili, ond ti'n mynd I fod yn neud rhywbeth melys I ni tro 'ma, Dan? Ydw, fi mae'n paratoi Tiffin Siocled gyda chili ynddo fe. Right, So, beth ni'n mynd I wneud, ni'n mynd I defnyddio'r un fath o chili chi'n defnyddio I wneud y chili con cani, ond ni'n mynd I infusio hwnna wna mewn I blas siocled. Ni'n mynd I bach o chili ynddo fe hefyd. Right. So, beth chi'n moyn wneud yn gynta, yw toddi un chocolate, defnyddio'ch chocolate tywyll neu bath o chocolate chi'n licio fita. Pidwch chi defnyddio chocolate gwyn ar gyfer y ryseit ma, gormod o fraster. Okay? So, beth ni'n moyn wneud yw gymryd hand o'r chili, gwasgu'ch yn fflat, a chi'n tynnu'r membrane yr hadau ffel ni'n siarad yn gynta. So, ti'n tynnu nhw mas tro 'ma? Ie, mae rhaid yn nhw mas tro 'ma. Bydd gormod o gres yn y chocolate ni. So, tynnwch hwnna bant, a cofiwch golchi'ch dwylo cyn bod chi'n cyffwrdd eich gwyneb na dim byd, cos mae hwn yn gallu achosi lot o pôn i'r llyged, os ydych chi'n moyn tynnu'r gyd mas. Ti'n gweld lot nawr yn y siopau, wyt ti, y wahanol siocledi mas da, neu llai chili, neu halen, neu pob math o bethau. Maen nhw'n boblogaidd nawr, yndyn nhw? Chili dwi'n meddwl yn ffefryn. Ie, mae'r un ar halen yn neis efo cyfiawn. Maen nhw gyd neis. O, Jen, mae popeth sydd ddim yn dda I ti, yn neis. Yn neis. Reit, wel, llai gaddwch chi bod y tiffin yma ddim yn dda I chi. O, reit. So, mae'n fynd I fod yn neis. So, mewn yn chili ni gynta nawr. Gadewch chi hwnna dechrau infusio trwyddo'r chocolate. Okay, chi'n troi fe mewn, y chocolate sydd wedi toddi. Ac yna bydd y gres yn dechrau trwyddo'r chocolate. Cam nesa, ni mae'n adio menyn. Menyn gyda halen ynddo fe. Okay. Right. So smo'n ni'n cyfri calorïau fan hyn nawr, Jen, ydyn ni? Na. Na. Mae hwn ar iach na dim mynd nawr, sy'n lle. Mewn ar menyn. Okay. A lot o menyn. Troi hwn sy'n gilydd. Ac yna hwnna I toddi. Ond ti'n meddwl y peth yw, ti ddim yn mynd I gael lot o hwn I ti. Na'r peth, ti'n mynd I gael darn bach ohono fe. Darn pob hanner awr. Fi'n trio cyfiawnhau e fan hyn. Right, golden syrup nesa. Right. Hwnna, tia 140 gram. Okay, mewn â hwnna. A dyna elfen yn siwgr ni. Okay. So, gadewch chi hwnna. Mae dda bod nhw'n rhoi hwnna mewn casyn fel na nawr, achos pan oedd e mewn tin, oedd e'n gwneud llanas. Lot yn haws I ddefnyddio. Okay, so gadewch chi hwnna I fod. Nesa, bisgedi Digestive ni'n defnyddio fan hyn. Gallwch chi defnyddio bisgedi bar y byr, bisgedi ag bach y llenwedd yn fel I chi bydd chi moyn defnyddio. Os dim reol bendant a pa fath o bisgeien, ond rhywbeth I fi'n grymu rhywbeth eitha caled, dwi ddim yn mynd I toddi tra bod e'n ymsigio gormod o hylif, okay? Dalai siap ychydig. So, chi'n torri nhw gyda dwylo, a chi moyn darnau fawr, chi moyn darnau sydd wedi troi mewn I ffowdwr, a hwnna'n mynd I adio elfennau gwahanol. Bisgedi Plimes ydy fan nawr, Jen, fe? Ie, just Digestive arferol. Okay. So mewn â hwnna. Nesa, ffrwyth sych, so da fi bach o cranberry sych fyna. Okay. Gallwch chi defnyddio rhywbeth y mafon fresh, pidwch chi defnyddio mefus. Mae mefus y gormod o lleithder yna, rhywbeth y mafon yn dylai siap yn iawn. Bach o hazelnuts nawr. Mewn â nhw. Ac yna dwy fath o cnau yn gwahanol. Rhain eitha drud I prynu, ond maen nhw'n gweithio'n da iawn yn y ryseit. Cnau peacn a cnau macadamia. Okay? Mae lot o crunch yn y rhain, a tra bod chi'n torri trwyddo a bita fe, mae rai ansawdd neis iawn i'r tiffin. Okay? Braster da yn y ddiwnydd o fe nawr, Sian. Ie, o'n I jyst yn meddwl, mach o ffrwythau fan, mae 1.5 y dydd. Braster da a ffrwythau. Wel, hei. Yn iawn, yn dweud. Yn gyfalus nawr, gwneud cymeryd hwn bant o'r gres. Yn hapus nawr bod y chili wedi infusio mewn i'r chocolate. Ac yn adio hwn I gyd at I gilydd i'r bowlen. Bach o mes nawr. Mae'n gyfalus iawn. Trowch yr ochrau mewn. Sicrhau bod popeth wedi cael ei gorchuddio yn y chocolate. A hwn sy'n mynd I denu'r cwbl lot at I gilydd wedyn. Sdim pobi gyda'r cacen yma. Hwn sy'n cael ei setio yn y ffridge. Okay? So gymerwch tua o leia awr a hanner yn y ffridge. Bach yn hirach os digon o mynedd gyda chi. Bod ti ddim just y moyn bita fe? Ie, y hira y gorau. Okay. So beth da fi yw casyn tin, casyn bara I fi'n defnyddio. Gallwch chi defnyddio trei bach fflat neu trei bach cylch lan I chi beth chi'n defnyddio. Okay. Mewn â hwn nawr yn gyfalus. So ti'n hiro hwnna nawr, dim ond bach o tin ffoil yna fe? Gyd fi'n gwneud heinen o ffoil ar y gwylod. Gallwch chi dod I bach o, gallu hiro fe gyda bach o menyn. Mae feny'n yn ddyfeir. Neu ffapio'r gwrthsau lan I chi, ond beth I fi'n ffindo twtch fach o gres, a mae'n popio mas yn rwydd iawn. Defnyddiwch trei fach. Mae'n edrych yn foethus, yn dweud? Mae'n. Cam nesaf, beth sy'n bwysig nawr, bod chi'n gwasgu fe gyd mewn i'r tin. Hwn sy'n mynd I creu I sicrhau bod yn mynd I gyd sticio at ei gilydd, a byddai'n
darnau o fel pocket o air yn y fewn am ni cwmpo i bishes. Gwasgwch chi gyd at ei gilydd. Sicrhau bod dim gormod o mes yma. Chi'n wylo. Ac yna bant ar ein dros y top. Gall hwnna eistedd wedyn mewn i'r ffridge am tua cwbl oriau tan fod wedi setio. Wnaeth bod wedi setio, gewch chi rhywbeth tebyg i hwn. So byddwch chi'n gofalus iawn tra bod chi'n tynnu fe mas. Y ffordd i fi wneud e, y 2 darn a jyst codwch e lan. Reit, okay. Ond gadewch fe fel yna. Ac yna claen gyllethu o chili fresh. Gan ni'n gweld sut mae'n mynd i torri. Torri trwy'r cnau a'r bisgedi. Chi'n gweld einen wedyn. Chi'n gweld y lliwiau i gyd yn dod at ei gilydd. Gallwch chi bita hwn gyda bach o coffi neu bach o hufen iâ. Gallwch chi wneud pwdyn go iawn mas o fe. O, ydy.